Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'uthi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ansarihi wa junudihi wa alaina ajma'in. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ila Allah. Allahumma barik lahuma fi ilmihima, wa barik lahuma fi rizqihima, wa barik lahuma fi umrihima, warzuqhuma auladan salihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan, wa tahsyuruna bi ibadika shalihin fi dunyana wa ukhrana, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du, ashabal fadilah wal karamah, para masyayikh, para ulama, para kiai, wabil khusus nakhussu bi dzikri ajunan sè molja Kiai Haji Zainuddin Bakri, ajunan sè molja Kiai Haji Mujibur Rahman, ajunan sè molja Kiai Abdul Rasyid, ajunan sè molja Lora Nuryadi, tor sadhâjâ para masyayikh, para ulama, para kiai sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma'èpon tong persèttonga. Allahu ya'lamu bi asma'ihim. Allah yang Maha Mengetahui, tapè ta' ngorangè rasa takdim tor takrim abdhina sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Aparat pemerintah, tokoh masyarakat, langkong-langkong kepala dhisa Tambru Lao', beserta perangkat-perangkatèpon sè jhughânan abdhina amolja'aghi. Sahibul bait, sahibul hajah, Bapak Suwandi sareng Ibu Suyamna. Sumyana sè malem mangkèn ka'dinto berbahagia karna ampon matowa pottrana sè anyama Muhammad Jumhari untuk dinikahkan dan untuk diikutkan sunnah-sunnah Rasulullah. Sè jhughânan abdhina amolja'aghi. Hadirin wal hadirat, mustami'in, mustami'at, sè sami-sami èmolja'aghi sareng Allah, sè abdhina amolja'aghi. Kalabân talafut alhamdulillahi rabbil alamin, ngèrèng abdhina sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto amojhi tor asokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma malem mangkèn abdhina sareng ajunan ka'dinto ètakdir tor èkarsanè sareng Allah kaangghuy apol-kompol, kaangghuy bersilaturahim dalam rangka ikut memberikan doa restu sekaligus dalam rangka pengajian umum untuk nyelameddhin pernikahan atau akdun nikah sè ampon berlangsung antara Nanda Muhammad Jumhari sareng Ifdatul Jannah. Harapan kalabân bâdâna sokkor abdhina sareng ajunan, mandhâr moghâ kita senantiasa ngaollèya barokah dâri Allah, ngaollèya maonah maghfirah dâri Allah, sekaligus akan dituangkan, akan dicurahkan rahmat-rahmat, kenikmatan-kenikmatan yang lain dâ' abdhina sareng ajunan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Shalawatullah wa salamuhu ngèrèng abdhina sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto amatorraghi dan senantiasa kita senandungkan untuk kita persembahkan kepada Nabi besar, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân arebbhân abdhina sareng ajunan ka'dinto senantiasa ngaollèya syafaat minad dunya ilal akhirah. Kalabân arebbhân kita jhughânan èakowa ommaddhâ beliau, dan juga kalabân arebbhân abdhina sareng ajunan ka'dinto èdântosa sareng beliau untuk masuk ke swarganya Allah bersama-sama. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu, hadirin wal hadirat sè abdhina amoljâ'aghi, ikhtisaran lil waqti, abdhina ka'dinto èpessen kaangghuy nyambut atas nama Sohibul Bait, Sohibul Hajah, Sohibul Farah was Surur, Bapak Suwandi sareng keluargana sareng rajina. Mèla dhâri ka'dinto sè partama, abdhina ngatorè sakalangkong sè sobung bâtessa dâ' para ajunan sadhâjâ. Langkong-langkong dâ' para masyayikh, para ulama, para kiyai sè ampon soddhi hadir, sè ampon soddhi meluangkan waktu di antara kesibukan-kesibukan lainnya. Jhughânan sè ampon sudi hadir di antara rasa takut karena bânnya' innalillah. Saka'dinto iki. Tapè alhamdulillah, malem mangkèn ka'dinto ajunan rabu dâ' ka'dinto tempat memenuhi undangan Sohibul Bait. Atas nama Sohibul Bait, atas keridhoanna ajunan rabu dâ' ka'dinto tempat, abdhina ngatorraghi sakalangkong sè sobung bâtessa. Bân abdhina ta' bisa males kaikhlasanna ajunan rabu, anangèng adu'aaghi mandhâr moghâ tindak tandhukka ajunan, berangkatta ajunan dhâri dhâlemma masing-masing dâpa' dâ' ka'dinto tempat. Mandhâr moghâ tarhitonga amal ibadah sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Ngatorraghi sakalangkong jhughân dâ' sadhâjâ para bhâlâ, para tatangghâ, para saudara, sana' famili sè ampon abhânto, baik abhânto dhâri segi tenaga, abhânto dhâri segi pikiran, abhânto dhâri segi dhunnya dalam rangka nyèyappaghi bân nyuksèsaghi acara malem mangkèn ka'dinto. Abdhina jhughânan ta' aghâdhuwân les-bâles sè satimpal kalabân bhântona para ajunan, anangèng mandhâr moghâ anyo'on dâ' ka ajunanèpon Allah, sadhâjâna bhântona ajunan jhughânan èghântè'ana sè lebbi bânnya', sè lebbi barokah, dan diberikan kesempurnaan, ta' coma namong neng è dhunnya, tapè jhughânan lagghu neng akhèrat. Amin, ya rabbal alamin. Sè kapèng tello', atas nama Sohibul Bait, anyo'ona pangapora manabi para ajunan, langkong-langkong para masyayikh, para habaib, è sa'at malem mangkèn mangghi'in sesuatu hal sè ta' sondhuk dâ' pangghâlina para ajunan sadhâjâ, sè ta' sesuai kalabân pamèkkèranna para ajunan sadhâjâ. Saè dhâri segi tempat, saè dhâri segi tor-ator atau penyambutan, ka'dinto tidak sesuai kalabân ponapa sè bâdâ neng è pèkkèranna ajunan. Abdhina atas nama Sohibul Bait anyo'ona pangapora sè sobung bâtessa. Saka'dinto kemampuan yang diberikan oleh Allah, cè' terrona ka'dinto keluarga Bapak Suwandi ka'dinto cè' masamporna'a. Anangèng kembali lagi kepada dalil bahwa kesempurnaan ka'dinto namong ghâdhuwânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atas sadhâjâna kakorangan, atas sadhâjâna hal sè ajunan pangghi'in è malem mangkèn ta' sesuai ka'dinto, anyo'ona pangapora sè sobung bâtessa, bân mandhâr moghâ panyaporana ajunan ka'dinto tabhârengnga kalabân panyaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Sè kèng-bingkèng, terutama dâ' para masyayikh, para ulama, para kiyai, tor dâ' ajunan sadhâjâ. Abdhina ngemmèsa tor nyo'ona sambungan du'a. Mandhâr moghâ nanda Jumhari ka'dinto, Muhammad Jumhari sareng Ifdatul Jannah sè malem mangkèn èsalameddhin kalabân bâdâna sombhângnga du'ana ajunan. Mandhâr moghâ Allah senantiasa aparènga taufik hidayah, aparènga kakowadhân di dalam menjalani kehidupan yang baru sebagai keluarga, dan mandhâr moghâ nanda Jumhari ka'dinto mampowa mengemban amanah untuk menjadi seorang pemimpin. Dhâbuna Allah, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Mandhâr moghâ ka'dinto Nanda Jumhari mampuwâ untuk menjadi betul-betul orèng lakè', mampuwâ menjadi orang suami yang baik dengan amanah-amanah yang diberikan oleh Allah, dan mampuwâ Nanda Ifdatul Jannah untuk menjadi penopang di dalam mengarungi bahtera rumah tangga. Karna ponapa para rabu, terutama Ifdatul Jannah ka'dinto akan memberikan dorongan yang sangat maksimal. Ketika seorang perempuan ka'dinto ampon mengendalikan kehidupan di dalam rumah tangga, maka dikhawatirkan rumah tangga ka'dinto akan goyah di dalam perjalanannya. Dhâbuna Rasulullah, "Ta' kèra samporna sèttong urusan jika urusan itu diserahkan kepada seorang perempuan." Dhâddhi, mandhâr moghâ Nanda Jumhari ka'dinto mampuwâ dhâddhi orèng lakè' sè bhender-bhender mampu mengemban amanah, dâlem artèyan ta' coma dhâddhi orèng lakè' sè mampu neng è dâlem urusan kamar. Urusan kamar ka'dinto ghâmpang. Cokop tellor bânnya' can na'-kana' mangkèn rèya. Jhâmo bânnya', tapi apakah hanya itu kehidupan rumah tangga? Ternyata bhunten. Dhâbuna Allah neng è dâlem Al-Qur'an, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf," maka orèng lakè', pergaulilah perempuan-perempuan itu, istri-istri kamu itu dengan baik. Kemudian oleh ahli tafsir neng è dâlem kitab Tafsir Jalalain, yang dimaksud dengan "wa asyiruhunna bil ma'ruf", pergauli orèng binè' istri-istrimu dengan baik, ka'dinto bil ijmali, kalabân bhâghus. Dâlem hal ponapa? Pertama, bil qauli, dâlem hal kata-kata. Du'ana ajunan sè pertama, mandhâr moghâ Nanda Jumhari mampuwâ memberikan kata-kata yang menyejukkan kepada Ifdatul Jannah, sehingga kata-kata yang sejuk akan membuat Ifdatul Jannah betah ada di rumah, sehingga mampu memberikan yang terbaik dâ' Nanda Jumhari. Sè nomer dua, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf," ka'dinto para rabu, dhâbuna ahli tafsir adalah bin nafaqati, bhâghus è dâlem memberikan nafkah, di dalam memberikan belanja. Mandhâr moghâ du'ana ajunan menjadi semangat untuk Nanda Jumhari untuk mencari pekerjaan, untuk mencari kehidupan yang layak, sehingga nantinya belanja yang diberikan kepada Ifdatul Jannah mampu memberikan yang terbaik dan menjadi yang terbaik bagi Ifdatul Jannah. Pas sè nomer tello', "Wa asyiruhunna bil ma'ruf," ka'dinto maknanya bil ijmali fil mabit, artèna bhâghus di dalam pergaulan è dâlem kamar. Mandhâr moghâ Nanda Jumhari ka'dinto mampu menjadi lakè' ongghuwân, terutama malem mangkèn, mandhâr moghâ dhâggi'ân magghulâ. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi Nanda Jumhari, mangkèn kan bâdâ istilana PPKM level 4, Pak. Can ghulâ ma' bâdâ level-levelan PPKM nèka. Mangkèn pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat ampon maso' ka level 4. Ta' onèng bâdâ level 4 ka'dinto sampè' bâtessa ghân tangghâl 8 Agustus. Dan ghulâ khawatir tako' mè' bâdâ level 5, level 6, level 7 padâ bân Mobile Legend kassa'. Ghi. Saya khawatir saka'dinto para rabu. Tapè untuk Nanda Jumhari, dhâggi' malem ta' osa noro' PPKM. Ta' osa noro' pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat. Ta' osa bâtessè dhâggi'ân. Kor la mampu. Terus, amin, Allahumma amin. Ta' osa Nanda Jumhari, ta' osa tes-bâtessè. Kor la sèttong mampu, sè nomer dua, kor la sè binè' ngennèng. Mon ta' ngennèng jhâ' paksa'aghi, ma' haram hukumnya. Mutlak haram. Gitu. Dhâddhi mandhârân Nanda Jumhari ka'dinto mampu memberikan yang terbaik, wa asyiruhunna bil ma'ruf, mampu memberikan yang sempurna sebagai seorang suami dan mampu memberikan pelayakan dan pelayanan yang sempurna dâ' Ifdatul Jannah, sehingga Ifdatul Jannah juga memberikan yang terbaik kepada Nanda Jumhari. Amin, Allahumma amin. Para rabu, hadirin hadirat sè abdhina amolja'aghi, kèrana saka'dinto sambutan Sohibul Bait, Sakalè aghi atas nama pribadi, tor atas nama keluarga besar Bapak Suwandi, abdhina nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Akhiran, hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Wal afwu minkum. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, bersama desiran nafas yang menyejukkan jiwa, marilah kita sejenak mengheningkan cipta serta memadukan daya dengar kita akan kandungan fatwa-fatwanya. Dan dalam fase acara yang keempat, yaitu Mau'izatul Hasanah, orasi keagamaan, yang dalam hal ini akan disampaikan langsung oleh Yang Mulia Al-Habib Ahmad Az-Zaki. Beliau dari Kota Sumenep. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه وقد هادانا، لبيك يا من دلنا وهدانا. صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا، مع آلك الأطهار معدن سرك الأسمى وهم سفن النجاة حمانا. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب، وتصلح بها القلوب، وتنطلق بها العصوب، وتلين بها الصعوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، sè sami-sami abdhina molja'aghi para alim ulama, waratsatul anbiya, penerus Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam adhâbu è dâlem sèttong hadissa, "من نظر العالم وفرح بها خلق الله له ملائكة." Pasèra orèng sè ngoladhi, sè ngabâs dâ' orèng alèm, bân senneng ngabâs orèng alèm ghellâ', ngoladhi orèng alèm ghellâ', "خلق الله له ملائكة." Allah nyèpta'aghi ka orèng sèttong malaèkat, "يستغفر له إلى يوم القيامة." Tugassa malaèkat ghellâ' onto' nyapora ka orèng sè ngabâs, sè ngoladhi ulama, إلى يوم القيامة, sampè' arè kiyamat. Alhamdulillah. Mangkana papèra' ka ulama, pasenneng ka ulama, pasenneng ka para kiyaè, pasemma' dâ' para kiyaè. Karna nèka tujuan kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ paghi' è akhèrat, salamet maso' ka sorga. Mangkana alhamdulillah è malem samangkèn, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ apolong, èpapolong samangkèn nèka sareng ulama, moghâ-moghâ paghi' è akhèrat jhughân èpapolong sareng. Amin ya rabbal alamin. Jhughân ta' loppa para asatid, para ustad, para bângaseppo, jhughân ajunan sadhâjâ hadirin hadirat rahimakumullah. Moghâ-moghâ hadirra ajunan sadhâjâ è tempat ka'dinto nambâ'â rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngaollèya rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân moghâ-moghâ sadhâjâ hajhâddhâ kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èpaghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhunnya, hajhât dhunnya èpaghâmpang, hajhât akhèrat èsapora sadhâjâ dhusa-dhusa kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân ta' kalowar dhâri tempat ka'dinto kecuali nambâ kacintaan dâ' Allah, nambâ kacintaan dâ' Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, è malem sè begitu istimewa, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ è malem mangkèn pa'-reppa'na asokkor, pa'-reppa'na senneng. Anapa sabâb? Karna bâdâ sala sèttong ommaddhâ Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè pa'-reppa'na senneng. Rasul sallallahu alaihi wasallam è dâlem sèttong hadis beliau adhâbu, songghuna beliau cè' sennengnga mon bâdâ sèttong ommaddhâ melakukan pernikahan. Anapa sabâb? Sè partama, karna napa? Ommat ghellâ' salamet dhâri bhârâng sè begitu, na'udzubillah, luar biasa sè jhubâ', kalakowan sè jhubâ', yaitu zina. Orèng mon pon abinè, sè binè pon alakè, pon bhâkal salamet dhâri kajhubâ'ân sè nyamana zina. Nèka dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer duwâ' napa? Anapa Rasul sallallahu alaihi wasallam ma' senneng mon bâdâ ommaddhâ araji atau araka? Anapa sabâb? Karna Rasul palèng senneng mon bânnya' ommaddhâ. Mangkana Rasul sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Tazawwaju tanakahu," abinèya bâ'na, anikaha bâ'na, "fa inni ubahin bikumul umam yaumal qiyamah." Saongghuna engko' rèya senneng pèrak dengan bânnya'na tang ommat paghi' yaumil qiyamah. Rasul sallallahu alaihi wasallam seorang nabi sè luar biasa, Pa', Bu. Beliau nyoro mabânnya' ommat, tapè ta' pernah èocol, tegghu', terros ètegghu' sareng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasul makon kaulâ sareng ajunan sadhâjâ untuk mabânnya' pottra, tujuanna bânnè napa mapèrak Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ulama, setiap alako napa'a bhâi, pastè niyaddhâ li farihir Rasul, untuk mapèrak Baginda Muhammad. Mangkana, pangantan sè anyar, niyat molaè samangkèn, empèyan abinè, empèyan alakè, niyat untuk mapèrak Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka bhân arè niyaddhâ kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ setiap saat, setiap bâkto ècatet sareng Allah dalam keadaan mapèrak Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka napa dhâbuna Sayyidina Abu Bakar? Sayyidina Abu Bakar adhâbu bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam ta' kèra loppa ka ommaddhâ sè alako demi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nèka sèttong luar biasa keistimewaan bagi ommaddhâ Baginda Muhammad. Napa'a bhâi kalakowan, padahal sahabat nèka atanya ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, bâ' ongghuwân, ya Rasulullah. Orèng dâteng ka binèna nafso, ya Rasulullah. Apolong sareng binèna nafso, ya Rasulullah. Tapè napa èngghi ècatet sadekka sareng Allah?" Napa dhâbuna Rasul? "Iyâ." Orèng lakè' padahal dalam keadaan nafso entar ka binèna. Anapa sebab? Karena dengan kejadian ghânèka, orèng ghellâ' bisa nambâ ana', bisa madhâddhi ana'-ana' menjadi ommaddhâ Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka keistimewaan sè luar biasa, Pa', Bu. Napa polè jhâman samangkèn? Bânnya' orèng matè. Mangkana pabânnya'. Siap ta' siap? Pabânnya'. Nèka, napa tujuanna mapèrak Rasul sallallahu alaihi wasallam? Nèka, mon pon kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ samangkèn mapèrak Rasulullah, paghi' jhânjhina Rasulullah bhâkal èpapèrak kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ è akhèrat. Nèka jhânjhina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Napa è dâlem Burdah, "Wa huwa awfal khalqi," saongghuna Rasul sallallahu alaihi wasallam palèng bhâghussa, palèng enga'na orèng untuk abâles kabhâghusân. È dâlem Burdah èsebbhuttaghi, Rasul nèka palèng bhâghussa orèng sè bhâkal abâles Mon bâdâ orèng alako kabhâghusân, èbâles kabhâghusân. Rasulullah palèng bhâghussa orèng, palèng bhâghussa manossa sè bhâkal aberri' abâles kabhâghusân pagghi' ka pasèra'a bhâi sè alako bhâghus untuk Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mangkana papèrak Rasul sallallahu alaihi wasallam. Selalu ulama nèka setiap napa'a bhâi tojjhuwânna mapèrak Rasul sallallahu alaihi wasallam. Setiap kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mabâdâ napa'a bhâi, tasakkuran, mabâdâ, apa, pernikahan, mabâdâ napa'a bhâi, niyat mapèraghâ Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mon ta' bisa niyat mapèrak Rasul, mapèraghâ ommaddhâ Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nèka luar biasa. Mangkana Rasul sallallahu alaihi wasallam è dâlem sèttong hadis beliau adhâbu, "Saongghuna pasèra orèng," dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam, "sè dhiyâ menikah atau menikahkan." Samangkèn bânnya' orèng-orèng, mon bhâsana samangkèn dhâddhi ma' comblang. Èngghi, onèng ma' comblang. Majhudhu. Sè nèka majhudhu bân nèka, o andi' ana', o andi' ponakan èpajhudhu. Napa dhâbuna Rasul? "Faqad istakmala waliyatullah, faqad istaujaba waliyatullah." Maka orèng ghellâ' ollè atau èwâjibaghi oleh Rasul, ollè pangkat bâllina Allah. Luar biasa. Para bapa', para èbhu sè andi' pottra pon bâktona menikah, ngèrèng ceppet-ceppet. Dhuli pabinè'è, dhuli palakè'è. Anapa sebab? Janji luar biasa dâri Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nèka sebabbhâ anapa ma' ollè pangkat sè tèngghi? Ghellâ' sebabbhâ, karna salamet ana' ghellâ' dâri zina, salamet, apa, bisa mapèrak Rasul dengan mabânnya' ommaddhâ Baginda Muhammad. Nèka luar biasa, Pak. Samangkèn èngghi pottrana abinèya, "Huh, bâ'na, Na', jhâ' ghi' ta' alako la abinèya." Èngghi ta' èngghi? Justru jhâman samangkèn paceppet na'-kana' abinè. Anapa? Bhidhâ jhâman samangkèn bân jhâman lambâ', Pak. Samangkèn na'-kana' untuk nakal, untuk rosak lebih ghâmpang daripada na'-kana' untuk alako, napa, untuk bhâghus. Samangkèn HP, mokka'a napa bhâi, è dâlem bungko napa polè è lowar bungko. Bisa ta' bisa? Bisa. Na'-kana' samangkèn dhâng-kadhâng lebbi pènter negghu' HP daripada rèng seppona. Èngghi ta' èngghi? Èngghi, Pak. Mangkana ulama-ulama lambâ' nèka na'-kana' èdidik dâri kènè', Pak. Dâri kènè' èdidik, omor 7 taon pon èdidik. Mangkana Imam Ahmad bin Hambal ècarèta'aghi è dâlem sèttong kètab, omor 7 taon sareng ummina èaterraghi setiap sobbhu abhâjâng è masjid. Didikan sè luar biasa. Nèka seorang bapak, seorang ibu harus pottrana èdidik dengan didikan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èdidik sampè' bilâ? Sampè' towa. Mon ulama-ulama lambâ' nèka, mon è Hadramut sampè' samangkèn nèka, Pak, omor 21 taon, empon, bânnè bâktona ngajhi polè, langsung èpabinè. Sè lakè' omor 21 taon èpabinè. Anapa sebbâb? Omor 21 taon pon ABG. Mèkkèr pon onèng, ngabâs bâbinè' pèkkèranna pon bân-sarombân. Èngghi ta' èngghi? Èngghi. Akhèrra napa? Ollè salamet ta' alako dhusa èpabinè. Jhâ' mèkkèrè, oh, ta' andi' lako. Jhâ' mèkkèrè, Pak. Janjina Allah è dâlem Al-Qur'an, "Wa ankihul ayama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum iyyakunu fuqara yughnihimullah." Janjina Allah, orèng sè menikah, orèng sè abinè, orèng sè alakè, janjina Allah, mon bâ'na fakèr, èpakaya'a sareng Allah. Nèka janjina Allah. Pastè. Èngghi ta' èngghi? Anapa kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ma' ta' parcajâ? Karna sètan. Olla, olla bâ'na jhâ' abinè ta' andi' lako. Olla bâ'na dhâggi' sè èkakana apa? Sè èkaghâbâyâ binèna ngakan kalambhina binè apa? Sètan sè aghânggu, Pak. Tojjhuwânna sètan napa? Ollè rosak na'-kana' ngodâ. Mon pon na'-kana' ngodâ rosak, ampon. Dhilâ towa sè dhâddhi pamimpin rosak, Pa'. Karna pemuda, pemuda samangkèn nèka bhâkal dhâddhi pamimpin, Pa'. Taon-taon sè bhâkal dâteng, mon samangkèn pon rosak, maka jhâ' arep Indonesia nèka bhâkal bhâghus. Tapè mon pemudana bhâghus samangkèn, maka bisa èarebbhâghi Indonesia atau naghârâ bisa bhâghus. Nèka tojjhuwânna, Pa'. Mangkana èjâgâ ongghu. Mangkana Rasulullah pèrak. Mon bâdâ ommaddhâ nèka araji. Mon bâdâ ommaddhâ nèka melakukan pernikahan pèrak. Mangkana luar biasa malem samangkèn nèka, Pa'. Kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ pa'-reppa'na pèrak abhâreng sareng pèragghâ Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Terros napa tojjhuwânna pernikahan nèka? Napa pèrak ghellâ' mabânnya' ana'? Enten. Dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam, tujuan untuk menikah nèka, untuk abinè nèka, untuk akaluwarga nèka, tujuanna untuk ibadah. Niat ibadah ka Allah, tujuan ibadah. Karna palèng lanjhângnga ibadah nèka è dhunnya, Pa', èngghi orèng abinè. Orèng alakè. Nèka palèng abiddhâ ibadah. Bayangkan, Rasul sallallahu alaihi wasallam è dhâlem sèttong hadis adhâbu, "Pasèra orèng sè menikah atau lalakè' bâbinè' sè menikah, sè abinè," napa dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam? "Faqad istakmala nisfal iman." Orèng sè abinè ghellâ', orèng bâbinè' sè alakè ghellâ', ollè pahala, ollè ghânjhârân, ollè bonus dhâri Allah, andi' satengnga iman. Berarti sè ghi' ta' andi' binè, sè ghi' ta' andi' lakè, ta' andi' iman. Èngghi ta' èngghi? Dhâddhi, mon terro andi'â iman, dhuli. Sè ghi' ta' abinè, dhuli sè ghi' ta' alakè, dhuli alakè. Nèka jaminan sè luar biasa. Dengan sebab abinè, dengan sebab alakè, ollè satengnga iman dhâri Allah. Ollè satengnga iman. "Falyattaqillah fin nisfil baqi." Bân ataqwa'a bâ'na ka Allah onto' sè saparona polè, ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nèka luar biasa, Pa'. Iman, mangkana orèng mon pon abinè, orèng lalakè' sè abinè, Orèng bâbinè' sè alakè, di sa'at pon marè qabiltu, di sa'at dhiyâ abhâjâng ollè ghânjhârân 70 kalèna orèng sè ta' abinè, Pa'. Orèng sè marè abinè nèka luar biasa. Abhâjâng sakalèyan èberri' ghânjhârân 70 sareng Allah. Tapè sè ta' abinè pagghun ghânjhârânna sèttong. Ha, mangkana dhuliyân. Èngghi. Siap ta' siap? Mangkana dhuli. Èngghi, karna samangkèn bânnya' orèng matè. Bânnya' orèng matè. Maka kodhu pabânnya' orèng sè abinè atau orèng sè alakè. Hadirin hadirat rahimakumullah. Maka kaulâ anasèhadhi, aberri'â nasèhat sebagaimana nasèhaddhâ ulama, onto' panganten, onto' napa, pangantan lakè'. Dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Khairukum khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahli." Dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Orèng lalakè', para suami," dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam, "palèng bhâghussa bâ'na kabbhi sè palèng bhâghus ka kalowarghâna." Rasul sallallahu alaihi wasallam ta' adhâbu sè palèng bhâghus ka tatangghâna. Rasul sallallahu alaihi wasallam ta' adhâbu sè palèng bhâghus ka orèng. Rasul sallallahu alaihi wasallam ta' adhâbu sè palèng bhâghus ka sèra, ka sèra. Tapè dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam sè palèng bhâghus ka kalowarghâna, ka binèna. "Wa ana khairukum li ahli," bân engko' palèng bhâghussa orèng ka tang kalowarga, ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam luar biasa, Pa'. Mon ngabâs è sejarah, Rasul sallallahu alaihi wasallam kadhi ponapa sabbhârrâ, menghadapi seorang bâbinè', seorang istri yang luar biasa. Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah sèttong saat, Pak, di saat beliau dâteng dâri sèttong peperangan, beliau rabu ka dâlemma, ternyata è dâlem ghellâ' bâdâ Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha pa'-reppa'na asapowan, Pak. Maka napa? Rasul sallallahu alaihi wasallam negghu' po-sapo ghellâ', pas nyapowè dâlemma dhibi'. Èghântè, "Ella, ya Aisyah, bâ'na istirahat, engko' sè nyapowèna." Nèka luar biasa, contoh sè luar biasa, seorang rasul palèng bhâghussa manossa è dhunnya, palèng bhâghussa manossa è dhunnya bân akhèrat. Tapè kadhi ponapa akhlakka ka kalowargana, Pak? Rasul sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Bahkan pernah è dâlem kètab ècarèta'aghi pernah sèttong saat Rasul sallallahu alaihi wasallam pa'-reppa'na aperranga, Pak. Di saat ghânèka Rasul sallallahu alaihi wasallam pa'-reppa'na bâdâ è ghilirânna Sayyidah Sofiyah, rajhi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam aperrang, èbhâkta ghellâ' rajhi sè asma Sofiyah ghellâ'. Di saat è pertengahan jhâlân, pa'-reppa'na Rasul pon para' ka medan perrang, Sayyidah Sofiyah lok-ologhân, "Ya Rasulullah." Maka Rasulullah atolè. "Èngghi, iyâ, bâdâ apa?" Ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam ka rajhi sè asma Sofiyah, Sayyidah Sofiyah ghellâ'. Maka Sayyidah Sofiyah, seorang bâbinè' biyasa, sifatta manusiawi, seorang bâbinè' tamburu, ta' endâ'. Abâlâ ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, abdhina nèka sareng ajunan èpanompa' jhârân sè kènè', ya Rasulullah. Abdhina èpanompa' jhârân sè palèng kènè', sè la kènè' ghi' jhâlânna lèlèrè, ya Rasulullah. Sedangkan sahabatta ajunan, ya Rasulullah, orèng-orèng sè laèn, ya Rasulullah, kendaraanna ghus-bhâghus, ya Rasulullah." Mon bhâsana samangkèn terro aghântèya dâri Avanza ka Alphard. Mon bhâsa samangkèn. Coba, mon pèkkèrra kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, kèra-kèra bârâmma Rasulullah? Mon kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ pa'-reppa'na è jhâlân, misalla, teppa'na penting, pas binè ja-manja nga' ghânèka, kèra-kèra ètapok napa èocol? Hah? Èngghi, bâ'na rèya ta' tao, engko' teppa' sibuk, teppa'. Èngghi ta' èngghi? Èngghi, Pak. Anapa sebab? Karena ta' onèng bagaimana akhlakka Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terros kadhi ponapa Rasulullah ngamok, Rasulullah duka ka Sayyidah Sofiyah? Enten. Napa sè èkalako sareng Rasul sallallahu alaihi wasallam? Maka ghellâ' Sayyidah Sofiyah èpatoron dâri korsèna, dâri jhârânna, Pak. Èpangallè ka jhârânna Baginda Muhammad dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam toju', Pak. È bâbâ, maka Sayyidah Sofiyah naè' ka, napa nèka? Ka pokangnga, napa bhâsa halossa? Èngghi, ka ènto'na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah èkaghâbây dhâk-ondhâk, Pak. Coba bayangkan. Nèka Rasul sallallahu alaihi wasallam teppa'na aperranga, Pak. Akalambhi perrang. È adâ'ân moso. Di saat rajhi ghellâ' parlo dâteng manjana, dâteng terro ngalemma ka Rasulullah, Rasulullah mangadâ' rajhi ghellâ', Pak. Nèka è adâ'na para sahabat, sampè' sahabat ghellâ' tersenyum ngabâssaghi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nèka, Pak, bânnya' orèng ta' onèng. Anapa sebab? Ta' onèng ka sejarahnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujuanna napa, Pak, bâdâ sejarah? Tujuanna untuk èkacontoh. Uswatun hasanah. Rasulullah ècipta'aghi è dhunnya nèka tujuanna untuk ècontoh. Bânnè pèra' urusan dhunnya, bânnè pèra' urusan akhèrat Rasulullah nèka, Pak. Urusan dhunnya jhughân nèro Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nèka urusan dhunnya, urusan abinè ghellâ', urusan nèka, Rasulullah abâssaghi bagaimana akhlakka ka rajina. Mangkana Rasulullah adhâbu, "Ana khairukum li ahli," engko' palèng bhâghussa orèng ka kalowarga. Nèka anapa? Samangkèn ma' bânnya' orèng, terutama durhaka, na'-kana' ka rèng seppona, karna dhâng-kadhâng rèng seppona Napa? Ta' teppa' ka binèna, ka rajina. Dhâng-kadhâng aghigir è adâ'na ana'. Akhèrra ana' ghellâ' terobsesi, ghellâ' mèkkèr ana'. Karna ngabâs, eppa' teppa' ngamok ka embu'. Karna ngabâs, embu' ghellâ' entak-nyentak ka eppa'. Akhèrra na'-kana' bângal ka eppa'na. Akhèrra na'-kana' bângal ka embu'na. Ghârâ-ghârâ sèra? Ta' apangrasa rèng seppo jhâ' ngajhâri jhubâ' ka ana'. Nèka, Pa'. Mangkana luar biasa. Nèka dhâbuna, nèka pessenna Rasul sallallahu alaihi wasallam ka para lalakè', "Sènga', pabhâghus bâ'na kabbhi, è lalakè'," ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam ka binèna. Mangkana luar biasa. Bânnya' bâli-bâlina Allah dhâddhi bâli karna sabâb sabbhâr ka rajhi, Pa'. Asy-Syaikh Abdurrahman Bamarhajan, loppaè kaulâ, sèra. È dâlem kètab Fawaidul Mukhtarah, ècarèta'aghi. Beliau èangka' sareng Allah, dhâddhi bâlina Allah karna sabbhâr ka binèna, Pa'. Sèttong bân arè nèka, Syekh Abdurrahman nèka èpakon sareng binèna untuk ngala' napa? Kaju. Ngala' kaju ka hutan bân arè, dâpa' ka bungkona ta' ambu, Pa'. Napa? Soro amassa' bân binèna. Mon tadâ' bhârângnga, soro entar ka pasar, Pa'. Coba kèra-kèra bâdâ enten è kanto binè sè nga' ghânèka? Sobung. Nèka luar biasa nèka binè. Tapè akhèrra pon ta' kowat. Syekh Abdurrahman nèka ta' kowat pon ka tèngka lakona binè sè korang ajhâr nèka. Akhèrra napa? Aniyat engko' buruwâ dâri binè. Buru. Kalowar entar ka hutan, Pa'. Ka sèttong hutan, è sèttong ghuwâ, è kassa' bâdâ orèng, ternyata atapa è kassa'. Atapa orèng sè kaduwâ nèka, coma bâdâ kaanehan. Setiap bâktona ngakan, orèng nèka adu'a ka Allah, "Ya Allah, patoronnaghi nasè'. Ya Allah, patoronnaghi dhâ'ârân." Langsung tiba-tiba ghuwâ nèka abukka', ghâgghâr dhâ'ârân, Pa'. Akhèrra Syekh Abdurrahman nèka heran, "Apa kalakowanna orèng rèya?" Akhèrra ètanya'aghi, "Eh, bâ'na, eh, fulan, engko' heran ka bâ'na. Engko' la duwâ arè è dinna' ngabâssaghi bâ'na, setiap ngakana karè adu'a, tiba-tiba toron. Apa sè èkalako bâ'na rèya? Apa sè èpènta bâ'na rèya?" Napa dhâbuna? "Engko' kaulâ nèka setiap mènta'a dhâ'ârân, kaulâ selalu atawassul ka orèng wali." Ca'èpon orèng nèka. Oh, èngghi, sèra orèng bâllina? Syekh Abdurrahman. Ngejjhit, Pa'. Sèra sè ètawassuli? Orèng sè è adâ'ânna. "Bâ' anapa empèyan ma' atawassul ka orèng ghânèka?" Ca'èpon Syekh Abdurrahman dhibi'. Dhâddhi orèng nèka ta' onèng jhâ' sè ètawassulè orèng è adâ'ân. Anapa? Èngghi, orèng nèka, bâlli nèka, Syekh Abdurrahman nèka èangka' bâlli sareng Allah karna sabbhâr ka rajina. Subhanallah. Orèng ghellâ', Syekh Abdurrahman ghellâ', akhèrra napa? Niyat, "Engko' abâliyâ ka Allah. Engko' abâliyâ ka binè." Sabâbbhâ èangka' dhâddhi bâllina Allah. Nèka luar biasa, Pa'. È Sumenep bâdâ sèttong Habib, Pa'. Asmana Habib Ali Al-Hirit. Habib Ali Al-Hirit nèka selama odi'na terkenal, Pa', sabbhâr luar biasa. Aghâdhuwân raji, terkenal è Sumenep. Tokang nga' nèka, Pa'. Èngghi. Subhanallah, setelah sèdhâna bâdâ sèttong orèng soleh èdâtengngè, èmèmpè'è sareng Habib Ali nèka, ternyata Habib Ali nèka napa? Maso'a ka sorghâ bân malaèkat èambâ', Pa', èhadraè. Èambâ'. Nga' pangantan dhilâ dâtengnga èambâ', èazab. Dhilâ ètanya'aghi, akhèrra ètanya'aghi, maso' ka sorghâ ètanya'aghi, "Habib, antum ollè luar biasa ghânjhârân nga' nèka, apa sabâbbhâ?" Ca'èpon malaèkat, "Sabâb karna è dhunnya kaulâ sabbhâr ka raji." Luar biasa. Nèka luar biasa. Anapa sabâb? Sabbhâr nèka ibadah, Pa'. Rasul sallallahu alaihi wasallam èangka' sareng Allah dhâddhi nabbhi sè palèng bhâghus karna palèng bânnya' sabbhârrâ, Pa'. Rasul dâri kènè' pon yatim. Ta' napa omor 8 taon pon èdina'aghi sareng ummina. Omor 8 taon, omor 10 taon pon èdina'aghi sareng napa embana. Sèra sè bâdâ, sèra sè padâ orèng nga' nèka, Pa'? Dâri kènè' pon seddhi, pon sompek Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sampè' towa, sampè' dhâddhi nabbhi, terros bân arè èsèksa sareng orèng kafir. Bân arè di sa'at abhâjâng, bân arè bahkan Rasul para', para' pon ècekkel sareng orèng kafir nèka, Pa'. Bân arè Rasulullah sabbhâr, akhèrra dhâddhi orèng sè palèng molja. Sabbhâr nèka luar biasa, Pa'. Berrâ', tapè ghânjhârânna luar biasa. Mangkana nèka, Rasul sallallahu alaihi wasallam adhâbu ka para lalakè', "Pasabbhâr mon andi' binè nga' ghânèka." Pasabbhâr. Mangkana obat sè palèng ampuh untuk binè sè korang ajhâr, neng-enneng. Torot. Dhâggi' abit, èngghi, dhilâ pon lesso, pon ambu dhibi'. Nèka ulama adhâbu, palèng bhâghussa obat mon andi' binè sè korang ajhâr, mon andi' binè sè korang ajhâr. Neng-enneng, torot pon. Acaca'an apa torot? Jhâ' èdingngaghi. Nèka resep dâri ulama. Siap tak siap? Mangkana nèka parènta, nèka nasehat dâri Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jhughân nasehat sè nomer duwâ', untuk bâbinè', untuk sè ghi' bhuru alakè. Parèntana Rasul sallallahu alaihi wasallam sènga'. Rasul sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Palèng bhâghussa lalakè' sè toro' oca' ka lakèna. Palèng bhâghussa bâbinè' sè toro' oca' ka lakèna." Mangkana luar biasa, Pa'. Anapa Rasul sallallahu alaihi wasallam adhâbu tugassa, kawâjibhânna bâbinè' nèka, marè Allah, marè Rasulullah, pas langsung ka lakè. Eppa', rèng seppo, dhâggi' nomer 30. Anapa sebab? Padahal dhâng-kadhâng ta' kennal. Ghi' bhuru atemmo samènggu la dhâddhi lakè, pas soro wajib kalowara kodhu amit. Nganowan apa kodhu amit ka lakè. Ma' bisa? Dhâbuna ulama, karna ibadah nèka pasti berrâ', Bu. Adâ' ibadah sè ghâmpang. Ibadah napa sè ghâmpang, Pa'? Apowasa berrâ', abhâjâng berrâ'. Napa apa? Azakat berrâ', ahajji berrâ'. Sadhâjâ ibadah berrâ'. Bân dhâbuna ulama, palèng bhâghussa ibadah sè palèng berrâ'. Untuk bâbinè' napa sè palèng berrâ'? Toro' oca' ka lakèna. Èngghi ta' èngghi? Èngghi. Justru samangkèn sè bânnya' lalakè' sè amit ka binèna. Èngghi ta' èngghi? Bânnè bâbinè' sè amit ka lakèna. Èngghi, kalowara, Bu, Bhing, Yang, engko' kalowara ngopèya. Èngghi ta' èngghi? Sala. Sala nèka, Pa'. Anapa sebab ulama adhâbu? Karna pertama kali empèyan abinè sala. Mangkana ulama adhâbu, untuk adidik pangantan sè anyar, untuk adidik bâbinè' pèra' cokop 3 bulân pertama. 3 bulân empèyan sukses ngajhâri binè, èajhâri bhâjâng berjamaah, èajhâri nga' nèka 3 bulân, kabudi ghâmpang. Nèka dhâbuna ulama. Maka dâri pertama, malem pertama jhâ' mèkkèrè napa ghânèka. Èngghi, malem pertama pèra' jhâ' pèkkèrè, tapè pèkkèrè ajhâri. Kamma nèka pangantanna nèka? Sobu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nèka pangantan jhâ' mèkkèrè malem pertama, tapè pèkkèrè napa? Malem pertama bâlâi bhâjâng. Ajhâri binè ghellâ' bhâjâng. Marè sobbhu ajhâri abhâjâng sobbhu berjamaah. Terros sampè' 3 bulân. Marè 3 bulân ènthèng, Pa'. Nèka dhâbuna ulama. Mon dâri 3 bulân, dhilâ kalowara amit, Yang, engko' kalowara, yâ. Dhilâ kaka' emma'a antos ghâllu, abâlâ'â ka binè. Terros sampè' towa tako' ka binè. Sènga', Pa', jhâ' ko'-tako' ka binè. Jhâ' tako'. Rasul sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man faddala zaujatahu ala ummihi, fa alaihi la'natullah wal malaikah wan nasi ajma'in, hatta yatuba wa yarda ilaih." Dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Pasèra orèng sè mendahulukan binèna dhâri rèng seppona, maka orèng ghellâ', lalakè' ghellâ' ollè laknat dhâri Allah, ollè laknat dhâri malaèkat, ollè laknat dhâri manossa sadhâjâ, sampè' orèng ghellâ' ataobhât ka Allah." Sampè' orèng ghellâ' ataobhât ka rèng seppona bân alako bhâghus ka orèng seppona. Nèka dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam. Berarti mon empèyan termasuk sè amit ka binè, berarti abinèna empèyan, naudzubillah, ta' bhâghus. Mangkana èbâ binè' aobâ sè andi' sifat nga' ghânèka. Nèka Rasul sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Tugassa empèyan, kawâjibhânna empèyan èbâ binè'." Napa? Kawâjibhân ka Allah, kawâjibhân ka Rasulullah, pas kawâjibhân ka lakè. Karna napa? Palèng berrâ'na ibadah bagi bâbinè' yaitu taat ka lakè. Luar biasa, Pak. È jhâmanna Rasul sallallahu alaihi wasallam bâdâ sèttong sahabiyah, bâdâ sèttong sahabat bâbinè', Pak. Bâdâ sèttong sahabat bâbinè', Bu. Nèka di sa'at sèttong arè rakana ghellâ' kalowar nyarè nafkah. Abâlâ ka bâbinè' ghellâ', "Eh, Dhi', jhâ' kalowaran, yâ, engko' nyarèya nafkah." "Èngghi, Bang. Èngghi, Mas." Akhèrra, setelah kalowar raka ghellâ', adhi'na ghellâ', tarètanna ghellâ' dâteng ka bâbinè' nèka, "Mbak, Ka', Buk, abâ songkan. Ta' palèmana empèyan?" Akhèrra napa? Enga' ka pessenna raka ghellâ', ka pessenna lakè ghellâ' soro jhâ' kalowaran. Maka napa? Orèng nèka bâbinè' sè ghellâ' abâlâ ka tarètanna, "Dhi', coba bâ'na entar ka Rasulullah. Abâlâ ka Rasulullah, engko' rèya bân raka bân lakè ta' ollè kalowar. Coba mè' pola bân Rasulullah ollè. Coba." Akhèrra dâteng tarètan ghellâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, embu' ghulâ samangkèn pa'-reppa'na bâdâ è compo'. Abâ kaulâ songkan, ya Rasulullah." Terros embu' nèka bân rakana èpakon jhâ' kalowaran. Napa jawabanna Rasul? Singkat. "Abâlâ ka embu'na bâ'na, toro' oca' ka lakèna." Abâlâ ana' ghellâ', adhi' ghellâ', tarètan ghellâ' ka embu'na, "Bu', ca'èpon Rasulullah soro toro' oca' ka rakana ajunan." "Oh iyâ, Dhi'." Ampon palèman. Kalagghuwânna dâteng polè adhi' ghellâ', tarètan ghellâ', "Bu', eppa' pon sobung omor, abâ pon sobung omor." Napa dhâbuna bâbinè' sè solèha ghellâ', "Coba bâ'na entar ka Rasulullah polè, Dhi'. Abâlâ ka Rasulullah, abâ la tadâ', la sobung omor, bâ' ollèya engko' kalowar." Persis dhâbuna Rasulullah padâ bân sè bâ'âri', "Toro' oca' bâ'na ka lakèna." Subhanallah, akhèrra ta' kalowar nèka. Karna tako' ka lakè, karna parènta lakè, karna pon parènta jhughân dhâri Rasul sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, ta' abit dâteng rakana. Ngabâs binè dâlem keadaan seddhi, nangès, ètanya'aghi, "Arapa bâ'na?" "Abâ sobung omor, Ka'." "Loh, ma' ta' molè?" "Èngghi pessenna ajunan soro jhâ' kalowaran." Akhèrra raka ghellâ' apangrasa sala. Entar ka Rasulullah, nyabis ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, abdhina nga' nèka, nga' nèka ngelarang binè untuk kalowar, padahal abâna pon sobung omor." Napa dhâbuna Rasulullah? "Berkaddhâ ta'addhâ binèna bâ'na, rèng seppo duwâ' ghellâ' bânnè pèra' abâna bân rèng seppo binèna èsapora'aghi duwâna, apa, dusana berkaddhâ bâbinè' sè toro' oca' ka lakèna." Nèka luar biasa, samangkèn. Èngghi ta' èngghi? Mangkana, Bu, nèka samangkèn sè sobung. Ha. Mangkana, ngèrèng, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, tujuwanna mabâdâ pangajiyân nèka tujuwanna napa? Maèmot bagaimana ajaran Baginda Muhammad. Nèka tujuwanna. Sè lalakè' èpaèmot, èpaènga', oh, Rasulullah ternyata nga' nèka ka binèna. Oh, Rasulullah ternyata nga' nèka. Oh, bâdâ sè, anu, èkassa', oh, kan binèna Rasulullah. Lah terros, Allah untuk apa nyipta'aghi binèna Rasulullah? Rajina Rasulullah untuk apa ècipta'aghi? Ulama adhâbu untuk èconto. Eh, para bâbinè' nyontowa sèra sampèyan mon ta' Rasulullah? Eh, para lalakè' nyontowa sèra sampèyan mon ta' Rasulullah? Rasulullah sareng rajina nèka onto' èkaconto bân arè-arè dalam kehidupan kita sehari-hari. Nèka tojjhuwân Allah nyèpta'aghi Rasulullah, tojjhuwân Rasulullah nyèpta'aghi Sayyidah Fatimah, Sayyidah Aisyah, Sayyidah Khadijah sè luar biasa. Sayyidah Khadijah luar biasa. Di saat pertama kali nèka pon qabiltu sareng Rasulullah, lastarè qabiltu, pas entar ka Rasulullah, adhâbu ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, molaè samangkèn kaulâ, abâ' kaulâ nèka, ya Rasulullah, dhâri obu' sampè' ka soko, ya Rasulullah, bahkan hartana kaulâ sadhâjâ, ya Rasulullah, bahkan sadhâjâ sè andi'na kaulâ, ya Rasulullah, samangkèn andi'na ajunan sadhâjâ, ya Rasulullah." Bâ'-bâdâ'â bâbinè' samangkèn nga' ghânèka. Pèssèna dhibi' èsempen. Èngghi ta' èngghi? Nèka conto, Bu. Nèka tojjhuwân napa? Tojjhuwânna ècèpta'aghi Sayyidah Khadijah onto' èkaghâbây conto. Tojjhuwân bâdâ Rasulullah onto' èkaghâbây conto. Jhâ' nyonto artis. Oh, artis mellè mobil, noro' mellè mobil. Èngghi ta' èngghi? Artis mellè kalambhi sè luar biasa, sè larang, oh, noro' nèrowa kèya. Èngghi ta' èngghi? Èngghi. Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha, seorang putre dari Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka, Bu, nèka ghâbây ghu'-tegghu'. Sayyidah Fatimah pernah sèttong saat beliau èdhikanè sareng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam makon Sayyidina Umar, "Ya Umar, abâlâ ka tang ana', ka Sayyidah Fatimah, abâlâ soro ka dinna'." "Èngghi, ya Rasulullah." Dâteng Sayyidina Umar, athok-thok. "Ya Sayyidah Fatimah, ajunan èdhikanè sareng abana, sareng Rasulullah." "Èngghi." Ternyata abit dâteng. Èpanggil, mon ta' sala, èpanggil, èdhikanè pagi, para asar buru dâteng ka Rasulullah. Akhèrra Rasulullah atanya, "Ya Fatimah, cè' abiddhâ bâ'na, ya Fatimah?" Napa dhâbuna? "Èngghi, ya Rasulullah, abdhina ghellâ' pa'-reppa'na nyassa, pas pa'-reppa'na ajemmor kalambhi, ya Rasulullah. Ta' sobung polè kalambhi, sobung polè rasoghân sè èangghuyyâ, ya Rasulullah." Di saat èangghuy rasoghân ghânèka, Pa', Sayyidina Umar nangès molar, Pa'. Molar, Bu. Anapa, Pa', molar? Ngabâssaghi ngoladhi rasoghânna Sayyidah Fatimah pon atambel. Bahkan èsebbhuttaghi sampè' polowan, tambellân. Nèka pottrana Baginda Muhammad, Sayyidatu Nisa'il Alamin, towanna para bâbinè' sadhunnya. Sè mimpina para bâbinè' nèka, Bu, paghi' è sowarghâ, Sayyidah Fatimah andi' kalambhi sèttong bân bânnya' tambellânna. Coba samangkèn, bâbinè' samangkèn, è lemmarina full, dhilâ pangantan ghi' ngoca', ghi' tadâ' sè èangghu. Èngghi ta' èngghi? Hah. Èngghi sabulân pangantan pa'-empa' nyèkot pa' kalè. Èngghi ta' èngghi? Nèka, Bu. Nèka, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nèka jhâu dhâri ajaran Baginda Muhammad. Mangkana ngèrèng malem samangkèn, aniyat, "Ya Allah, molaè samangkèn, ya Allah, kaulâ nèrowa nè'-sakonè' Baginda Muhammad." Molaè samangkèn, para lakè' niyat, dhâri samangkèn terro nèrowa Rasulullah, meskipun ta' bisa sadhâjâ. Tèro nè'-sakonè'. Oh, Rasulullah sabbhâr ka binèna. Oh, Rasulullah palèng bhâghus ka binèna. Tèro nè'-sakonè'. Molaè sabbhâr. Sè biyasana dhilâ dâteng ka bungkona ta' èghâbâyyaghi kopi, samangkèn sabbhâr. Èngghi ta' èngghi? Ah, napa? Nèro. Oh, Rasulullah sabbhâr. Rasulullah nèka serrèng, dhilâ pon dâteng dhâri peperangan dâlem keadaan lapar, dâteng ka dâlem atanya ka Sayyidah Aisyah, "Ya Aisyah, bâdâ apa?" "Sobung, ya Rasulullah." "Sobung ponapa?" "Oh iyâ, mon nga' rowa engko' apowasa'a." Nèka Rasulullah. Coba kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dâteng ka bungko, kopi bhâi tadâ', wuh. Èngghi ta' èngghi? Nèka berarti kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ jhâu dhâri akhlak Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat rahimakumullah, mangkana ngèrèng. Molaè samangkèn niyat, niyat mapèraghâ Rasulullah, niyat noro'a lalampanna Rasulullah. Maka palèng bhâghussa lalampan nèka, Pa'. Palèng bhâghussa jhâlân, jhâlânna Rasul sallallahu alaihi wasallam. Imam Junaid adhâbu, Napa? Kullu turuq, setiap jalan, setiap ajaran, setiap napa'a bhâi, setiap thariqah masduda, pegghâ'. Illa manittaba'a atsarar Rasul, kecuali jalan sè betul-betul è jhâlânna Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nèka. Terros bârâmma carana, Bib, terro onènga akhlakka Rasul? Èngghi sèttong pèra' jhâlânna, Pa'. Pasemma' ka ulama. Di saat empèyan semma' ka para ulama, ka para kiyaè, akhèrra onèng, oh, Rasulullah sabbhâr ka rajina. Oh, sè bâbinè' onèng, oh, Rasulullah, oh, binèna Rasulullah nga' nèka sabbhâr. Oh, pakonna Rasulullah soro ta'at ka lakè, jhâ' kalowar kecuali izin dâri lakè. Bilâ onènga? Dila serrèng empèyan apolong sareng ulama. Berarti manfaat napa ta' manfaat semma' ka ulama nèka? Manfaat. Bânnè pèra' è dhunnya, Pa'. Paghi' nèka è akhèrat ulama nèka. Di saat orèng-orèng ahli ibadah maso'a ka sorghâ, bân Allah èpakon, "La maso' bâ'na ka sorghâ." Tapè di saat ulama maso'a ka sorghâ, ètahan sareng Allah. "La bâ'na antos ghâllu." "Loh, anapa ya Allah?" Èberri' tiket sareng Allah. "Ya' bâ'na tiket, èberri'i 70 tiket, sapa'a bhâi sè pamaso'a bân bâ'na pamaso'." Mangkana, tujuan kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ semma' ka ulama, mè' pola mèlo, èngghi ta' èngghi? Èngghi, Pa'. Kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nèka bucco', Pa'. Bânnya' dhusana. Bân arèya bânnya'an dhusa daripada, èngghi ta' èngghi? Maka sèttong jhâlân, pasemma' ka ulama. Ulama sè betul-betul istiqomah è jhâlânna Rasulullah. Ulama sè betul-betul è jhâlânna Baginda Muhammad. Mon pon jhekjhek betul è jhâlânna Rasulullah, ampon. Wa him fi hibbihim, paghilâ è dâlem cinta dâ' mereka. Nèka dhâbuna para ulama, di saat bâdâ ulama sè betul-betul istiqomah è jhâlânna Rasulullah, paghilâ untuk cinta ke mereka, Pa'. Bhâkal salamet dhunnya akhèrat. Hadirin hadirat rahimakumullah. Nèka terros napa ambu nèka? Ongghuwân. Sampè' kol 2 siap? Hah? Ongghuwân. Sampè' kol 2 siap? Èngghi empèyan nèka ènto ghulâ palèmana kaadâ'. Alhamdulillah. Rasul sallallahu alaihi wasallam apessen sè nomer tello'. Ka pasèra? Ka para pemuda-pemudi. Eh, para pemuda-pemudi, dhuli abinè. Dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Fa ya ma'syiras syabab," eh, para pemuda, eh, para pemudi, "man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj." Eh, para pemuda-pemudi sè bisa empèyan untuk anafkaè. Nèka, bânnya' orèng salah dâlem penafsiran nafkah. Èkasongghu mellèaghi kalambhi sè luar biasa. Enten, Pa'. Nafkah nèka sè èangghuy bhân arè. Sè èdhâ'âr bhân arè, èdhâ'âr pagi bân malem. Mon bisa, mon pon cokop untuk èdhâ'âr pagi bân malem, berarti pon cokop untuk anafkaè. Èngghi ta' èngghi? Empèyan pon bâdâ nasè', bâdâ jhuko', tempe tahu, nèka pon cokop untuk nafkah. Ah, bâbinè' samangkèn mènta kodhu ajâm. Èngghi ta' èngghi? Bâ'na kawâjibhân anafkaè. Bâ, nafkah nèka sè penting bâdâ sè èdhâ'ârâ. Nasè' bân jhuko'na. Ghu-lagghu ngakan nasè' bân jhuko', sèyang ngakan nasè' bân jhuko', malem ngakan nasè' bân jhuko'. Nèka pon èkoca' nafkah. Bânnè harus ajâm, bânnè harus embi', bânnè harus sapè. Paham? Paham, eh, bâbinè'? Nèka bâbinè'. Mangkana dhâbuna Allah, dhâbuna Rasulullah, bânnya' orèng lalakè' ngèco' tapè sè dhusa binèna. Lho, ma' bisa? Karna ta' kowat. Binè sè nyoro. Dhâng-kadhâng binè ta' nyoro. Kèng, "Uwa', wa', Mas, tatangghâ, wa, mellè emmas. Uwa', wa, Mas, tatangghâ mellè sapèda motor, ta' terro." Akhèrra, lako sè la ècapo' corona malarat alako, èngghi ta' èngghi? Èngghi, è compo' èosèr bân binè, dhilâ kalowar èosèr bân polisi. Èngghi ta' èngghi? Èngghi. Akhèrra, naudzubillah. Pon pèkkèran pèndhâ', akhèrra naudzubillah ngèco'. Sè ngèco' lakè, sè dhusa ghârâ-ghârâ bâbinè'. Mangkana, terros kawâjibhân kalambhi, Pa'. Bu, empèyan kalambhi bân arè sè èangghuy bâbellu' napa pabetto'? Hah? Pagi aghântè, dhâggi' marè dhuhur, sabellum dhuhur, kol 10 aghântè polè, èngghi? Kawâjibhân sèttong sè èangghuy pèra' sèttong. Jhubâ' buru ghântè'è. Mon bâdâ lebbi, ta' pa-rapa. Oh, engko' la marè anafkaè sè wajib, lebbi nèser ka binè' mellèaghi bâbellu', ta' pa-napa. Kawâjibhân sè bisa èangghuy, kawâjibhân. Nèka, bâbinè', nèka nafkah. Maka dhâbuna Rasul, pasèra orèng sè pon cokop onto' bisa anafkah, bisa nyarè nafkah, maka dhuli abinè. Dhuli abinè. Dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Palèng jhubâ'na bâ'na sadhâjâ," ca'èpon Rasul, "palèng jhubâ'na yaitu sè pojhâng." Orèng-orèng pojhâng nèka palèng jhubâ'. Napa polè jhâman samangkèn? Faham ta' faham? Bânnya' sè pojhâng, ghi. Ah, dhuli abinè. Sè nomer empa', nasèhat dâri Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk para bapak, para ibu. Napa nasèhaddhâ? "Idza ja'akum," mon dâteng ka bâ'na kabbhi, sèttong lalakè' sè bhâghus dinuhu wa khuluquh, sè palèng bhâghus aghâmana, bân bhâghus napa, akhlakka, akhlakka bhâghus, aghâmana bhâghus. Maka napa dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Fazawwijuhu," maka dhuli-dhuli pabinè', palakè'è binè' ghellâ'. Para bapa', para ebhu, empèyan sè andi' ana' binè', mon èdâtengngè bân lalakè' sè bhâghus aghâmana, bhâghus akhlakka, maka dhuli. Dhuli jhâ' tola' pon. Jhâ' mèkkèr onga kana apa, empon. Anapa? Karna bâdâ peringatan dâri Rasul, "Fa illam taf'alu fatakunu fitnah." Mon empèyan ta' alako, ta' èlakonè, ta' èpabinè'a ana' ghellâ', èdâtengngè lalakè' sè andi' aghâma luar biasa, sè andi' akhlak luar biasa, maka ana'na empèyan bhâkal ollè fitnah. Empèyan sadhâjâ sè andi' ana' ghellâ' binè' pas ètola' karna, misalla karna lakèna ghellâ' bhâghus aghâmana, sènga' dhâbuna Rasul bhâkal ollè fitnah empèyan. Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana, empèyan sè andi' aghâdhuwân pottrè, andi' ana' binè', mon dâteng lalakè' sè bhâghus aghâmana, bhâghus akhlakka, dhuli pon. Jhâ' mèkkèrè ngakana apa, ngakana apa. Nèka sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam, Sa'id bin Musayyib. Sa'id bin Musayyib nèka pernah sèttong sa'at èdâtengngè oleh sèttong kerajaan, oleh sèttong raja, Malik bin Marwan. Malik bin Marwan nèka orèng rajâ, Pa', mon samangkèn presiden. Èdâtengngè Sa'id bin Musayyib. Napa tojjhuwânna? Mènta'a ana'na, pottrana Sa'id bin Musayyib, onto' ana' lakè'na ghellâ'. Langsung ngoca', "Ya Malik bin Marwan, abdhina sapora ta' bisa narèma lamaranna ajunan." "Loh, arapa?" Ca'èpon Malik bin Marwan, seorang presiden, Pa'. Kèra-kèra mon è ka'ènto ana'na èentarè presiden, kèra-kèra nolak napa enten? Buh, ta' mèkkèr. Èngghi ta' èngghi? Nèka Sa'id bin Musayyib èdâtengngè presiden Malik bin Marwan. Napa dhâbuna? "Empon kaulâ nolak. Kaulâ nolak saporana." "Bâ' anapa?" Napa dhâbuna Sa'id bin Musayyib? "Kaulâ ta' bângal, kaulâ tako', kaulâ bân tang pottrè musalsal ilan nar. Berkaddhâ kaulâ aberri' pottrè, berkaddhâ kaulâ aberri' ana' ghellâ' ka lakè, ka lalakè' sè ta' teppa', akhèrra kaulâ ètèrèt maso' naraka." Nèka, mangkana jhâ' sarombânan, Pa', Bu. Empèyan andi' ana' binè' pateppa', abâsaghi calonna. Oh, bhâghus aghâmana. Oh, bhâghus akhlakka. Empon. Meskipun ta' andi' dhunnya. Dhunnya nèka jhânjhi dâri Allah bhâkal èpakaya. Tapè mon empèyan ngabâs dhunnyana, ghilâ marè abinè pas taobbhâr dhunnyana, marè. Apa pas lobâr empèyan? Èngghi ta' èngghi? Èngghi. Nèka, mangkana pessenna Rasul, ka para bapa', ka para ebhu sè andi' ana' bâbinè', mon èdâtengngè lalakè' sè soleh, abâs aghâmana, oh, ngajhina lowar biyasa, oh, ngajhi Al-Qur'anna, oh, senneng. Oh, bhâjângnga, masya Allah, ta' pernah adina'aghi lèma bâkto, empon jhâ' kèr-mèkkèr, bismillah. Maka napa? Nèka tanggung jawabbhâ kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ andi' ana' binè' sampè' èocol tanggung jawab ghellâ' ka lakè sè teppa'. Jhâ' bân-sarombân. Èngghi, empèyan pon adidik dâri kènè', dhilâ pon towa, èkala' orèng, naudzubillah, ta' teppa'. Pas ta' taona abinè pèra' sabulân, èocol, ècerrai. Kèra-kèra peggel napa ta' peggel? Peggel. Tapè mon orèng sè andi' aghâma mèkkèr, "Oh Rasulullah, oh Rasulullah sabbhâr, oh Rasulullah nga' nèka." Akhèrra, sampè' ka akhèrat pagghun sakinah, mawaddah, warahmah. Èngghi ta' èngghi? Siap ta' siap? Mangkana ngèrèng. Kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ samangkèn pon onèng napa-napa pessenna Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka dâri samangkèn ngèrèng lakonè nasèhat-nasèhat dâri Rasul sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sè hadir è ka'dinto bisa malaksanakan napa-napa sè pon ènasèhadhi sareng Rasul sallallahu alaihi wasallam, bân moghâ-moghâ satèyap kalowar dâri ka'ento, satèyap niyat mapèraghâ Rasul sallallahu alaihi wasallam, paghi' Rasul sallallahu alaihi wasallam abâles dengan aparèng kabahagiaan è akhèrat, apolong sareng para ulama, sareng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم بحق الفاتحة المعظم والسبع المثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا بكل خير، وأن تتفضل علينا بكل خير، وأن تجعلنا من أهل الخير، وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأهلنا ومن معنا من كل محنة وفتنة وبؤس وضير. إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير ومؤتي كل خير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولمشائخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات. يا الله، يا الله، اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وأدخلنا الجنة ونجنا من النار. اللهم أصلح لنا شأننا كله. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا وارض عنا يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.